muna? Si Tita Ira o si Ma'am Jen? Tita Ira. Sino muna? Tita Ira o si Ma'am Jen? Tita Ira, Ma'am Jen. Tita Ira tsaka si Ma'am Jen. Ay, wag yan. Naku, matulis yan. Ano laman red up and up? Gusto mo pa umuwi? Ayaw mo na umuwi? Ayaw uwa. Bakit? Sino bang nasa school? Ma'am Jen. Tita Ira, Ma'am Jen? Nasaan lagay? Sino muna? Tita Ira, Ma'am Jen? Ma'am Jen. Grabe ka naman sa akin. Nasaan, Ay, wag yan. Matusok ka yan. Wag yan. Matalim. nasaan Kulay. nasaan kulay red lipstick? Eto! Ano laman up and up? Ay, wag. Baka kumalat sa face eh. Pang girl to eh. Sino face? Face ni Jandel. Tita Ira o si Ma'am Jen? Ma'am Jen. Grabe ka naman talaga. Si Mama o si Ma'am Jen? Eto. Wag yan. Si Mama o si Ma'am Jen? Mama. Mama o si Papa? Papa. Si Tita Ira o si... Ano laman eto ang kulay green? Sino muna? Tita Ira o si Ma'am Jen? Ano laman Sino eto? muna? Tita Ira, Ma'am Jen? Tita Ira. Ah, balimbing ka. Ano yung kulay green? Ay, Ano bawal yan, laman? bawal yan. Ano laman? Up and up.